Alléluia. Alléluia, Papa. Merci, Seigneur. Tanemmirt a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nesmid taswiɛt-agi deg ifassen-ik. Ad k-ḍelbeɣ d akken yal yiwen ara yeslen i lehdur n wawal-ik ass-agi, ad yettusellek, ad tettusellek terwiḥt-is, nnefsit-is, ad yeḥlu, ad yeddilivri, ad yissin abrid yettlaqan, abrid n ṣṣeḥ, abrid n tidet, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ akken ad tdehneḍ, ama d la louange mi ara d-nsel, ama d imeslayen ara d-nɣer di la parole, deg wawal-ik, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tettubarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi. I kečč lḥemd, i kečč ccekran, i kečč lḥemd, i kečč ccekran, a Baba Ṛebbi. Amin. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, yer ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imzellal, ara yeɛfun ddnubat-inu. Rziɣ ɣur-k s ddnubat, tqubleḍ-iyi akken lliɣ. Iberdan-iw ččuren d tafat, mi yumneɣ s win d-tefkiḍ. Ay ẓriɣ ur tettdum tudert, m'ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ. Ay ẓriɣ ur tettdum tudert, m'ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, yer ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Sired-iyi wakken ad imluleɣ s idammen-ik yuzzlen fell-i. Ɣliɣ-n ɣur-k ttmeǧǧideɣ, a Baba Ṛebbi ɛfu-yi. Leḥmala-k lmetl-is ur t-ssineɣ, di ddunit neɣ di temẓi. Mlaleɣ-d yes-s mi k-ssneɣ, Tudert-iw tbeddel-tt maḍi. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k, s leḥmala-k d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Tudert-inu i keččini. A baba Ṛebbi ameɛzuz, Sidna Ɛisa temmuteḍ fell-i. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s wannuz. Di tmusni-k tesselmeḍ-iyi. Lemtul i d-teǧǧiḍ d leknuz. Ad dduɣ yes-sen di tikli. Tudert-iw ad swiɣ ammus. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k, d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k, d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k, d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. A Sidna Ɛisa, a ul-iw, tefkiḍ i wul-iw lehna, terriḍ i tẓallit-iw, imi yemneɛ yes-k tura, tettiliḍ ar idis-iw. Alléluia, alléluia, alléluia. Amin a Baba Ṛebbi. Nezmer ɣur-k Illu, ad nesser isem-ik imqeddes, k-neḥmed u k-ncekkeṛ yid-k neddu, nzuxx s yisem-inek. Nezmer ɣur-k Illu, ad nesser isem-ik imqeddes, neḥmed u k-ncekkeṛ yid-k neddu, nzuxx s yisem-inek. Tettubarkeḍ a Baba-inu, imi ɣ-d-tefkiḍ amsellek. Alléluia, alléluia, alléluia. Amin a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik a Ṛebbi ɛlayen. Tefkiḍ-aɣ-id mmi-k, isfeḍ-aɣ imeṭṭawen. Meqqret tezmert-ik, ad neddu yid-k i dayem. Alléluia, alléluia, alléluia. Amin a Baba Ṛebbi. Alléluia, alléluia, alléluia. Amin a Baba Ṛebbi. Alléluia, alléluia, alléluia. Amin a Baba Ṛebbi. Alléluia, alléluia, alléluia. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuɣ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuɣ. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuɣ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. seg yemcumen. Temmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Temmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tekkseḍ-iyi ddnub-iw yerẓan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Tekkseḍ-iyi ddnub-iw yerẓan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ass-agi-ni d ass-inu akken ad yi-d-tẓureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ad yi-tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik dehni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, iyya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, yis leḥmala inek a Bab igenwan. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur. Bakaya soto romokonda rabaya soto. Alléluia, merci Seigneur, merci Seigneur. Alléluia, merci Seigneur. Tanemmirt ay Illu, tanemmirt ay Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt axaṭer textareḍ-aɣ, ad k-iniɣ tanemmirt axaṭer teččureḍ-aɣ d iseɣ, teččureḍ-aɣ d tafat-ik, temliḍ-aɣ-d abrid-ik, nettkel tura nesɛa ttbut d akken ur nɣelli ara, ur nettecceḍ ara, meɛna nili yal wass yid-k, u taggara-nneɣ ɣer ɣur-k, ay Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ akken ad tdehneḍ imeslayen ad d-yeffɣen deg-i. Ad k-ḍelbeɣ d akken ad theggiḍ imeẓẓuɣen ara s-yeslen, ama tura, ama mbeɛd ḥin. S yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ ad déclariɣ imeslayen-agi d imeslayen n teflest, n liman, d imeslayen ad d-yawin aṭas n yimdanen n leslak n terwiḥin-nsen. Imi awal-ik yeffeɣ-d i wakken ad yeqdec, u liman itekka-d deg wawal-ik. Umneɣ d akken ad tesqedceḍ imeslayen-agi i wakken ad taččareḍ tageldit-ik, xaṭer d wagi ay d lebɣi-k. Tanemmirt a Yasuɛ, tanemmirt a Baba Ṛebbi, tanemmirt a Ṛṛuḥ Iqedsen. Amin. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Ṛebbi yexleq amdan, yefka-yas yiwen uɛeqqar neɣ yiwen usafar neɣ yiwet n lemzeyya ur tesɛi ara yakk lexliqa-ines di lqaɛa. Yessemxalef amdan ɣef wayen yeɛnan merra lexliqa-ines. Wagi d akken yefka-yas i umdan ayen mi neqqar s tefransist le libre arbitre, yeɛni lxetyar n tudert-ik, ad tidireḍ akken i tebɣiḍ. Yefka-yaɣ i merra i wakken-nni ad nidir akken nebɣa, d nekkni ara yextiren. Alléluia, merci Seigneur. Donc, Ṛebbi yefka-yas i umdan ayen ur yesɛi ara yakk lexliqa-ines. Amdan yesɛa tazmert ad yerfed leqsed s yiman-is akken ad yeḍfer Ṛebbi neɣ ad yeḍfer Cciṭan. D acu, awal n Sidi Ṛebbi, la Bible, neɣ Tira Iqedsen, fkant-aɣ yiwet n lewṣaya, anda d-yeqqar: "Xtiret Ṛebbi akken ad tidirem di ssɛaya u ad tidirem, akken ur tettmettatem ara." Ad d-neddem snat tseddarin di Tira Iqedsen, ad tent-nsers yeɛni d lsas i uselmed n wass-agi. Yiwet ad tt-naf di Linǧil n Matta, aḥric wis 6, taseddart tis 24. Yiwet nniḍen ad tt-naf di Deutéronome, waqila s teqbaylit d asmekti, aḥric wis 30, taseddart tis 19. Ɣef snat tseddarin-agi yellan di Tira Iqedsen, ara nreṣṣi ayen ara d-nini ass-agi ɣef wayen yeɛnan le libre arbitre, neɣ lxetyar n wemdan amek ara yidir tudert-is. Amin. Donc, di Matta, Inǧil n Matta, aḥric wis 6, taseddart tis 24, d acu d-qqar? Yenna-yak: "Nul ne peut servir deux maîtres, Car ou il haïra l'un, il aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un, il méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit. Donc, aḥric wis 6, taṣeddart tis 24. Tira-agi n teqbaylit meẓẓiyet. Yiwen ur yezmir ad iqdec ɣef sin yimɛellmen. Imma ad ikreh yiwen, ad iḥemmel wayeḍ, imma ad iṭṭef deg yiwen, ad iḥqer wayeḍ. Ur tezmirem ara ad tqedcem ɣef Yillu akked udrim, neɣ Ṛebbi n udrim, Mammon. Donc, ur tezmireḍ ara ad tqedceḍ ɣef sin yimɛellmen. D acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s ur tezmireḍ ara ad tqedceḍ ɣef Sidi Ṛebbi, wa tiliḍ d cciṭan, d lmuḥal. Ur tezmireḍ ara ad tebɛeḍ cciṭan en même temps Ṛebbi. Am akka, di ddunit diɣen, ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ sin yimɛellmen, axaṭer ad tmaleḍ, ad tḥazeḍ ar yiwen. U yenna-d diɣen d akken-nni Dieu, soit ad tserviḍ Dieu, ad tqedceḍ ɣef Sidi Ṛebbi, soit Mammon. En fait, mačči Ṛebbi ur yebɣi ara ad tesɛuḍ iṣurdiyen, ameɛna ur yebɣi ara ad tɛebdeḍ iṣurdiyen. Axaṭer ma tɛebdeḍ iṣurdiyen, ad tettuḍ Sidi Ṛebbi. D lmuḥal. Dagi taṣeddart, deg yiwet tṣeddart n lsas. Amin. Taṣeddart tis snat nenna-d di Deutéronome 30:19. Yenna-k: J'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta postérité. Yenna-yak ad ddmeɣ ass-agi igenni d lqaɛa d ccahedin fell-ak. C'est des témoins. Serseɣ zdat-k, j'ai mis devant toi la vie et la mort. Serseɣ zdat-k tudert akked lmut. La bénédiction et la malédiction. Lbaraka akked ddeɛwessu. Choisis la vie, dagi d-yenna, xtir tudert, afin que tu vives, toi et ta postérité. Bac ad tidireḍ kečč akked dderya-inek. Amin. Donc, ɣef snat tseddarin-agi, ad nessebded aselmed-agi. Lḥaǧa tamezwarut, nous pouvons choisir notre avenir. Nezmer ad nextir azekka-nneɣ. Wagi d Ṛebbi i d aɣ-t-yefkan, yefka-yaɣ tazmert ad nextir azekka-nneɣ. D nekkni s timmad-nneɣ i yettextirin d acu ara nɛic azekka. Aṭas i s-iqqaren teɣli-d fell-i waya, yeɣli-d fell-i waya, yeḍra-d waya, yeḍra-d waya. Lḥaqiqa, kra d-iḍerrun d bunadem, d ayen yexdem netta. Ifaq, ur ifaq ara, wagi d abrid nniḍen. Mais les résultats, d ayen yexdem i t-id-yettafen. Ur yezmir ara yiwen ad k-yini yeḍra-d waya d waya fell-i, teɣli-d fell-i akka, ur s-ihegga ara. D netta i s-ixedmen lsas i ccɣel-nni. Mi ara txedmeḍ des erreurs di tudert-ik, obligé ad txellṣeḍ les fruits neɣ lfakya-nni d-ttak. Yenna-yak ma tzerɛeḍ isennanen, ad d-tmegreḍ isennanen, ma tzerɛeḍ zerriɛa lɛali, ad d-tmegreḍ zerriɛa lɛali. Donc, yehwa-yaɣ kan nettcetki. Amdan yennum yettcetki, yeḍra-d waya, kada, kada, xerṣum, tikwal llan lɛibad ad tmenniḍ ad tbuciḍ imeẓẓuɣen-ik, ad trewleḍ, tellement ils sont défaitistes, tellement ttnadin, ḥaca la critique, wagi diri-t, wagi diri-t, wagi ur yelha ara, wagi akka, wagi yeḍra-d yid akka, wagi akka, kra wass négatif. U yettraǧu ad yedder di tudert-is lḥaǧa positive neɣ lḥaǧa yelhan. Netta yessawal s uqenfuc-is i wayen n dir, yeǧɛel ad t-id-iṣaḥ wayen yelhan. Donc, au fait, ɣas ur yeẓri ara, mais le résultat n wayen n diri i yettɛici, d ayen yettxemmim, d ayen ihedder, d ayen yettnadi. Donc, tudert-nneɣ, d keččini s timmad-ik, mačči d baba-k, mačči d yemma-k, mačči d gma-k, d keččini s timmad-is i s-ixemmen lsas. D ayen i fi tnudaḍ, d win ara k-id-iṣaḥen. C'est pour ça, Ṛebbi yenna-yak di Deutéronome, yenna-yak xtir tudert. Aṭas akinin amek ara xtireɣ tudert. Mais d Ṛebbi i t-id-yennan, ça veut dire nezmer ad nextir tudert. Mi ara k-yini Ṛebbi xtir tudert, ça veut dire tzemreḍ ad textireḍ tudert, ad textireḍ lmut. Donc, Ṛebbi yefka-yaɣ tazmert i wakken ad nextir amek ara nili azekka, neɣ amek ara nidir tudert-nneɣ. Amin. Donc, wagi, toujours, di tseddart-agi d-nniɣ akkagi, n Deutéronome 30:19. Llan sin iberdan di ddunit. Aṭas akini llan tlata, llan rebɛa d iberdan merra, mais llan sin iberdan di ddunit. Yella ubrid n Ṛebbi, yella ubrid n cciṭan. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ di ttnaṣfa. Obligé ad tebɛeḍ Ṛebbi, ad tqedceḍ ɣef ubrid n Ṛebbi, ad taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi, neɣ ad tebɛeḍ cciṭan, ad taɣeḍ awal i cciṭan. Mais d nekkni s timmad-nneɣ i yettextirin anwa ara netbeɛ. Yiwen ur yettseyyif ara ɣef bunadem. Amdan yesɛa tazmert ad yextir, ad yeddu d Ṛebbi neɣ ad yeddu d cciṭan. Après, le résultat, d ayen yexdem, d win ara d-yeffeɣ, le résultat, ar iswi-ines ɣer din ara yaweḍ. Ma yetbeɛ cciṭan, ad d-yawi le résultat n cciṭan. Ma yetbeɛ Ṛebbi, ad d-yawi le résultat n Ṛebbi. Yeɛni, la vie en abondance. Amin. Di Matta, semmḥet-iyi, Matta 6:24, nenna-d belli yiwen ur yezmir ad yeqdec ɣef sin yimɛelmen. Ya ad yekreh yiwen, ad iḥemmel wayeḍ, ya ad yeddu d yiwen, ad yeḥqer wayeḍ. Ur tezmireḍ ara ad tesɛiḍ sin yimɛelmen, d lmuḥal. Yiwen umɛellem kan i fi tzemreḍ ad tqedceḍ. Axaṭer imɛellmen déjà mbugar-asen, wa yeskad amek ay yečči wa, neɣ amek ay yeɣleb wa, amek ad d-yawi akter n wayeḍ. D'accord? Ɣas ulamma dagi, ad nhedder-d ɣef Ṛebbi yakk d cciṭan. D wigi i d imɛellmen n ddunit, xaṭer nhedder-d ɣef tudert-nneɣ, ɣef ddunit. Amin. Donc, di Yuḥenna, aḥric wis 14, taseddart tis 6, Yasuɛ yenna-yasen: Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Yenna-yasen, d nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Yiwen ur yezmir ad d-yas ur Baba, ma mačči yis-i. En fait, d netta i d abrid ɣer Baba-s. Yenna-yas Philippe, yenna-yas, sken-aɣ-d baba-k-agi, amek ara nruḥ, ur t-nessin ara, amek ara nruḥ ɣur-s? Yenna-yas, acḥal ayagi i tettwaliḍ zdat-k, ur yi-teɛqileḍ ara? En fait, netta, win yuɣen awal i Yasuɛ Lmasiḥ, yuɣ awal i Ṛebbi. Ṛebbi neɣ Yasuɛ Lmasiḥ neɣ Ṛṛuḥ Iqedsen d-iṛuḥen après Yasuɛ Lmasiḥ, c'est le même, d yiwen. Am nekni nella d tafekka, c'est le corps, nesɛa ixemmimen, nesɛa l'âme, tanefsit-nneɣ, nesɛa ṛṛuḥ yis i nettidir. Asmi yeffeɣ ṛṛuḥ, le corps il peut rien faire. Donc, akken même Sidi Ṛebbi, il est trois fois, et c'est la Trinité. Donc, wagi, c'est juste gar tacciwin, xaṭer mačči d ayen i fi d-heddreɣ. C'est le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Et le Fils dagi, yenna-yak yiwen ur yezmir ad iruḥ ɣur baba Ṛebbi, ma mačči yis-i. Au fait, le Fils, netta i d abrid. D acu i d netta i d abrid? Axaṭer le Fils neẓra-t d awal n Sidi Ṛebbi. D acu d ubrid? Abrid d awal-is, d lebɣi-s, d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Yenna-yak, je suis le chemin, d abrid. Je suis la vérité, donc d awal-is, tagi d tidet yellan. D'ailleurs, tidet-agi tefka-yaɣ déjà, yal yiwen deg-neɣ ad yextir anda ara iruḥ, neɣ anda, d acu ara yexdem, neɣ ɣef wumi ara yeqdec. Amin. U yenna-d, je suis la vie. D'ailleurs, yefka-yaɣ, ibeggen-aɣ-t-id belli netta d tudert. Ma mačči d netta, ur nettidir ara. Tudert, la vie, tudert yellan deg-neɣ, d Ṛebbi i tt-isersen deg-neɣ, armi nettbuji, armi netta i d tudert. Yasuɛ Lmasiḥ, netta i d tudert. Amek i ɣ-t-id-ibeggen? Yemmut, exprès i yemmut. Mačči yezmir ara cciṭan ad t-ineɣ, iɛemmed-as ad yemmet. Netta beddat i iruḥen s iḍarren-is bac ad yemmet. Acimi? Bac ad d-ibeggen tazmert-is, belli k-yeɣleb lmut, ad d-yekker gar lmeytin d lḥeyyet. Xaṭer ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ ɣelbeɣ lmut, ma yella ur zmireḍ ara ad d-tekkreḍ. Yettwaɣleb. Mais lukan ur yettmettat ara lmut ur yemmut ara. Mačči d, wanag lmut tewɛer. Mi netta iɛemmed yemmut, yenṭel, yeqqim 3 eyyam bac akken ad tessurim belli yemmut, xaṭer nnig ahat ur ẓriɣ ara, 4 n ssaɛa neɣ kra, dayen ur tezmireḍ ara ad tnefseḍ daxel uẓekka, ça y est, ɣas ur temmuteḍ ara temmḍeḍ. Netta yeqqim 3 eyyam bac akkenni ad d-yekker, ad d-ibeggen belli d netta i d bab n tudert. En plus que ça, nesɛa une histoire daxel les évangiles, l'histoire n Lazare, yeǧǧa-t 4 eyyam, yesla yis yehlek, yezmer ad d-iruḥ ad t-yesseḥlu. Ur d-iruḥ ara. Yerǧa armi yemmut, yeqqim 4 eyyam deg uẓekka, iruḥ-d, yenna-as Lazare, ffeɣ-d, yesseḥya-t-id. Ma ur tfaqeḍ ara belli Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d tudert, akkagi, d netta i yesɛan tudert, d netta i d tidet, d netta i d abrid, alors dagi ul-ik xedmeɣ, yeṭṭes lmux-ik direct. Amin. Di tebrat n Yuḥenna tamezwarut, aḥric wis 4, taṣeddart tis 6, d acu i d-yenna? Nous, nous sommes de Dieu. Celui qui connaît Dieu nous écoute. Celui qui n'est pas de Dieu ne nous écoute pas. C'est par là que nous connaissons l'esprit de la vérité et l'esprit de l'erreur. Ad ɣreɣ direct. Akkagi, voilà. Yenna-yak, nous, nous sommes de Dieu, nekkni sɣur Sidi Ṛebbi, quoi. Nekkni d Ṛebbi i d-neṭṭef tudert-nneɣ. Bon, 1 Yuḥenna 4, 4. 4, 6. Ad waliɣ tira-agi. Ma yenna-k, nekkni seg Illu. Win yessnen Illu, yettḥessis-as. Yettḥessis-aɣ. Voilà, win yessnen Illu, nekkni neg Illu. Win yessnen Illu, win ifehmen, iqeblen Illu, neɣ yessen Illu, ad ɣ-d-isemḥes. Akka. Wayeḍnin, win ur nelli ara seg Illu, ur yettḥessis ara. Donc, ur ɣ-d-ismeḥsis ara. Akka ara neɛqel ṛṛuḥ n tidet akked ṛṛuḥ n leɣlaḍ neɣ n lekdeb. Alors, win ur nesmeḥsis ara i yimeslayen-agi n Yillu, win ur ten-neqbil ara, ur yessaweḍ ara ad ten-yefhem, winna yexḍa abrid n Yillu, yesderɣel-it umcum. C'est pour ça yexḍa abrid n Yillu, ur yettekki ara ɣer Yillu. Donc, winna ur d-yesmeḥsis ara. Mais win yellan deg ubrid n Yillu, imeslayen-agi d ṛṛuḥ. Sɛan tazmert ad d-rren lmeyyet d lḥeyyet, xaṭer d awal n Sidi Ṛebbi. Winna yezmer ad yeɛqel ṛṛuḥ n tidet yakk d ṛṛuḥ n leɣlaḍ neɣ n lekdeb. Alors tura ɛumen yemdanen, kul yiwen akken yebɣa i ixeddem, xaṭer yesɛa libre arbitre. Imdanen imezwura, if ad d-hedreɣ, ad d-hedreɣ ɣef yimdanen i yettextirin ad ddren mebɣir Ṛebbi. Ṭaṭaɣus, ad k-yini Ṛebbi ulac-it, ur yexiste ara, neɣ ur t-ḥwaǧeɣ ara. Widak d wigi i yettagin Ṛebbi, am akka d-nniɣ, neɣ d widak yettabaɛen ddiyana. Alors, ddiyana mačči yiwet ddiyana i yellan. Llant azal n 4000 ddiyanat di ddunit. Mais ddiyana, ansi d-tekka? Tekka-d sɣur cciṭan, neɣ sɣur ccwaṭen. Iṛuḥaniyen merra, cciṭan netta i d ccaf, Lucifer, mais tekka-d sɣur wi, merra, ttekkin akk daxel ddin. Ddin, d'ailleurs, d acu i d-yeqqar? Yeqqar-d ad txedmeḍ lecɣal i s ad tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi. Am wakken i nezmer, yeɛni nekkni, on est capable ad netbeɛ des rituels, ad nesseqdec iman-nneɣ bac ad s-neɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Wagi d lmuḥal. Ɣas ad tgerrzeḍ ṣṣbeḥ, tameddit ad tɣelṭeḍ. D amdan i telliḍ, ɣas tettnadiḍ ad tgerrzeḍ, lmuḥal, ur tezmireḍ ara. Ma mačči s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ma mačči d netta ad aɣ-iɛiwnen s ṛṛuḥ-is bac akken ad nili ɛla ḥsab lebɣi-s, d lmuḥal. Par contre, tella yiwet lḥaǧa, yenna-d tzemrem ad textirem, ad teddum d cciṭan, neɣ ad teddum d Ṛebbi. Ma siwa teddiḍ d Ṛebbi, Ṛebbi ad k-iɛiwen akken ad tessiwḍeḍ ad tiliḍ, ad tfazeḍ zdat-s. Ad k-iqeɛɛed. Amin. Donc, akka d-nenna, kul yiwen deg-neɣ, wagi diɣ isers-it Sidi Ṛebbi deg-neɣ. Yal yiwen deg-neɣ yeḥwaǧ daxel n wul-is le surnaturel. Ayen, amek ad d-iniɣ surnaturel s teqbaylit? Ayen yexḍan ṭṭabiɛa, neɣ ayen yexḍan la nature. Surnaturel, par exemple, yiwen ur yettwali ara ad d-llint wallen-is, lmuɛǧiza. C'est du surnaturel. Yiwen, par exemple, ad d-imɣ uḍar-is, netta ur yesɛi ara aḍar, ad d-imɣ uḍar-is. Yiwen, par exemple, ad yexdem des comptations d winnat, akken ad d-yawi aṭas iṣurdiyen, ad yexdem, neɣ ad yexdem iḥeckulen, neɣ ad yexdem. Alors, wagi, amdan yettlal-d daxel n wul-is, yeḥwaǧ le surnaturel. Nettnadi merra ad nuɣal super-héros. Pourquoi? Axaṭer d Ṛebbi i isersen fad-agi daxel n wulawen-nneɣ. Yal yiwen deg-neɣ yeḥwaǧ d acu ara yamen. Ad yamen cciṭan, ad yamen Ṛebbi, ad yamen la science, yal yiwen deg-neɣ yettnadi s wacu ara yeɛmer ul-is. Wagi, c'est un besoin naturel. Donc, dinna, cciṭan, am akken teẓram d axeddaɛ, yettheggi-d i umdan ddiyanat. Yettheggi-d ddiyanat. Voilà. Tikwal, amdan ur yecliɛ ara di ddin, ur yecliɛ ara, cciṭan ad s-iẓwer, ad t-yawi ar tissit, ad t-yawi ar la drogue, ad t-yawi aṭas n lecɣal. Pourvu que, xaṭer amdan yesɛa un vide à l'intérieur, yettnadi s wacu ad t-iɛemmer, cciṭan yewjed, toujours ad d-yettnadi iberdan, pourvu que ad ixalef abrid n Ṛebbi. Wa yettnadi iṣurdiyen, wa yettnadi ayen at ixxamen aṭas, wa yettnadi dderya, wa yettnadi tikeryas, wa yettnadi, kul yiwen d acu i yettnadi. Wa yettnadi la position, wa yebɣa ad yuɣal d lmir, wa d berzidan. Kul yiwen d acu i yettnadi. Chaque yiwen yesɛa un vide yettnadi. Malheureusement, c'est que même tessawḍeḍ ar ccɣel-nni tebɣiḍ akkenni, tnudaḍ mliḥ, ad tawḍeḍ, ça y est, tesɛiḍ-t, à partir de là, tafeḍ iman-ik, tḥusseḍ ara iman-ik ça va. Toujours yella kra i k-ixuṣṣen. Toujours yella kra i k-ixuṣṣen. Ɣas tessawḍeḍ ar wayen akken ɣef i tettazzaleḍ, ad tafeḍ yiwen yettnadi ad yesɛu amelyar, yiwwas asmi ara yessiweḍ yesɛa amelyar, yebɣa sin. Toujours tella, yella fad-nni, yella laẓ-nni. Ayɣer? Xaṭer amkan-nni n le vide yellan deg-neɣ, ḥaca Ṛebbi i izemren ad t-yaččar. Lecɣal-agi n ddunit merra ur zmiren ara ad t-ččaren. Donc, mbiɣir Yasuɛ Lmasiḥ deg wul-ik, mbiɣir Ṛebbi deg wul-ik, d aderɣal i telliḍ. Amin. Xaṭer le diable, cciṭan, il inspire des choses, ɣas d lekdeb, d ṣṣeḥ, ad s-iḍegger akkagi cwiṭ n ṣṣeḥ bac akken ad tamneḍ et tout, mais au fait, le diable, il est là bac ad k-yesderɣel ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi, bac akken ad teqqimeḍ toujours ad tettazzaleḍ, toujours yella kra i k-ixuṣṣen, ur tfehhmeḍ acimi. Xedmeɣ kullec, mais ça marche pas. Xaṭer txedmeḍ ayen ur nlaq ara. Txedmeḍ ayen i k-d-iḍegger cciṭan s aqerruy-ik, neɣ ayen yesɛa lmux-ik, ayen d-teɣriḍ di lakul balak. Je suis pas contre leqraya n lakul, mais akka, yella wayen ur nlaq ara. Et ça marche pas. C'est toujours vide. Yenna-yak di tebrat n At Kurintiya tamezwarut, aḥric wis 10, taṣeddart tis 20. D acu i d-yenna? Je dis que ce qu'on sacrifie, on le sacrifie à des démons. Et rien, et non à Dieu. Or, je ne veux pas que vous soyez en communion avec les démons. Wagi tura, ɣef wayen yeɛnan ddiyanat i d-yenna akkagi. Xaṭer ddiyanat toujours ṭalabent-d iseflawen. Ṭalabent-d iseflawen, ad tezluḍ aɛejmi, ad tezluḍ ikerri, ad tezluḍ ayaziḍ. Tikwal, même lemqamat, ad truḥeḍ ad txedmeḍ zzerda, ad tezluḍ iqliwacen, ainsi de suite. Wigi, d acu i d-tenna tebrat n Kurintiya? Tenna-yak kra txeddmeḍ iseflawen-nni merra, d iseflawen i txeddmeḍ i ccwaṭen. Mačči d Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ur d-iḍlib ara iseflawen-nni. U d acimi, ɣef wayagi i d-yenna, ur xeddmet ara des sacrifices, ur xeddmet ara iseflawen, axaṭer ma yella xedmeḍ iseflawen, aql-ik teddukleḍ kečč d ccwaṭen. S wesfel-nni, s idammen-nni tesmareḍ qquz, axaṭer txedmeḍ ɣef lemqam, neɣ txedmeḍ ayen, widak sduklen kečč d ccwaṭen, ccwaṭen toujours ad k-tabaɛen. Jamais, axaṭer sɛan lḥeqq fell-ak. Keččini beddat, tqedceḍ fell-asen, tefkiḍ-asen iseflawen. Et Deutéronome 32:17, yenna-ak, ils ont sacrifié à des idoles qui ne sont pas des dieux. Hein? À des dieux qui ne se connaissent point, qui ne connaissent point, nouveaux, venus depuis peu, et que vos pères n'avaient pas craints. Wagi d i wat Isṛayil i ihedder, d'ailleurs, ma teẓram, xedmen même aɛejmi n ddheb, bdan ad t-ɛebden, xedmen-as les sacrifices. Donc, dagi, yenna-yasen, txedmem les idoles, txedmem tiɛencurin, txedmem ayen akken tettarram d iṛebbiten. D'ailleurs, nesɛa-ten di tmurt n Leqbayel, acḥal n win yesɛan aẓru meqqer, ɛebden-t, acḥal n win yesɛan ayen, un truc akkagi, zik cfiɣ asmi meẓẓiyeɣ, tabaɛ tilawin ar yiwen udɣaɣ akken i dagi, ṭṭeggaṭ iṣurdiyen, ǧemmiɛen-ten-id. Amin. Donc, widak akk c'est des idoles. D acu d l'idole? L'idole d lḥaǧa ara tɛebdeḍ, ad tagadeḍ iɛessasen, ad tagadeḍ, aɛessas ɣur-k, yella aɛessas n dagi, yella aɛessas n wakka, ɣur-k ṭṭejra-agi, ɣur-k ayen, kul lḥaǧa, kul yiwen d acu i iɛebd. Teǧǧam Ṛebbi ad t-tɛebdem. D'ailleurs, yenna-yak deg yiwen umeslay nniḍen daxel n wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak ǧǧan win i d-ixelqen, ɛebden win d-ittwaxelqen. Voilà, tura anda ad nruḥ deg-sen. Hein? Donc, l'exemple des religions, hein, les religions orientales, il y a le catholicisme, même le catholicisme, il y a pourtant la Bible et tout, c'est des chrétiens soi-disant, entre parenthèses, Mais c'est une religion, il y a plus, ulac deg-s ṛṛuḥ. Xaṭer yenna-yak Lmasiḥ, yenna-yak la lettre tue. Ameslay akka, d timenɣiwt i ineqq. Mu yesɛa ara ṛṛuḥ. Mais ṛṛuḥ, netta i iḥeggun. Hein? L'esprit vivifie. Donc, de Jean 8:44, d'ailleurs, yennuɣ netta d at ddin, Isaduqiyen akked Ifariziyen, d at ddin di lweqt-nni-ines. Yenna-yak, d acu i sen-yenna? Yenna-yasen, vous avez pour père le diable. Tesɛam baba-twen d cciṭan. En fait, yettusemma asen-yeqqar, tɛebdem cciṭan, teddam d cciṭan, tqeddcem ɣef cciṭan. Ok. Et vous voulez accomplir les désirs de votre père. U tebɣam ad txedmem akk lebɣi n baba-twen, yellan d cciṭan. Il a été meurtrier dès le commencement. Dagi, acimi i sen-t-yenna akkagi, xaṭer ttnadin ad t-nɣen. Ɣef acu i bɣan ad t-nɣen. Mais dagi, yenna-yas, il était meurtrier dès le commencement. Yella d aqettal, cciṭan yella d aqettal deg wasmi tebda ddunit. D aqettal, yusa-d bac ad ineɣ. Ok? Et il ne se tient pas dans la vérité. Jamais yettebdad zdat n tḥeqqit, zdat n tidet. Xaṭer netta, acimi? Parce qu'il n'est pas de la vérité. Ur yelli ara di tḥeqqit, ur yelli ara di tidet. Lorsqu'il profère le mensonge, mi ara d-yeskiddib cciṭan, en fait, yejbed-d le fond-ines, xaṭer il est le père du mensonge. Netta i d ababat n lekdeb. Donc, kini talqaɛt-is, win i d le fond-ines cciṭan, ḥaca lekdeb, hein. D'ailleurs, yenna-yak le malin, il est venu pour diviser, pour tuer et pour détruire. Yusa-d ad yefreq, ad ineɣ, u ad ihudd. Atan d acu i ixeddem cciṭan. Donc, wigi, heddreɣ-d ɣef wigad ur nessin ara Rebbi. Mais c'est des religieux. C'est des religieux, mais ur ssinen ara Rebbi. Les religieux, xaṭer la religion, d akellex n cciṭan, ikellex-iten, ǧeɛlen ɛebden Rebbi, mais ur ɛbiden ara Rebbi. Ur t-ssinen ara, carrément. Ikellex-iten cciṭan, isderɣel-iten, ifka-yasen les religions, xeddmen les sacrifices, xeddmen ayen. D'ailleurs, ad ten-tafeḍ, par exemple, netta d adiyani, ad iruḥ ar yiwen, par exemple, c'est un sataniste, d acewwaf, ad s-d-iɣer l'avenir, ad s-d-yini d acu ara yeḍrun ɣer zdat, neɣ ad s-d-yessens ayen akken i neqqar, ad d-yessens, ad iruḥ ar yiwen, ad s-d-yehder ulaxert, ad s-d-yawi. C'est vraiment, c'est diabolique, diabolique, diabolique. Ur tfaqeḍ ara belli c'est diabolique, tagi tettḍafar. Et normal, ad ikemmel ddiyana-ines, normal, kullec. Voilà. Alors, deg wigi diɣen, llan yemdanen qui veulent vivre par les bonnes œuvres, i yebɣan ad idiren, bɣan ad idiren s lefɛayel, ad ɛeǧben i Sidi Ṛebbi s lefɛayel. Donc, les bonnes œuvres sont une façon pieuse de vivre sans Dieu. Alors, ad s-tiniḍ i yiwen, as-d ɣer Ṛebbi, akka, aya, ilaq ad tɛebdeḍ Ṛebbi, ilaq akka, akka. Nekkini, ssneɣ ur xeddmeɣ ara ayen n diri, ad xedmeɣ lxir, ad iliɣ d lɛebd yeṣfan, ad iliɣ akka, ad iliɣ akka, ur yeḥwaǧ ara Ṛebbi. S yiman-is, d Ṛebbi n yiman-is. Ixeddem les œuvres. Pour lui, igerrez akk ccɣel. Hein? Alors, yenna-yak deg winat di tebrat n Afasus, aḥric wis 2, taṣeddart tis 9, yenna-yak: ce n'est point par les œuvres afin que personne ne se glorifie. Alors, leslak mačči s leqdic, mačči, ɣas ad tqedceḍ, ɣas ad txedmeḍ ayen yelhan, ɣas isawel-aɣ-d Sidi Ṛebbi, ur nxeddem ara ayen n diri, mais mačči s widak ara nɛeddi. C'est par la grâce, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Akken yiwen deg-neɣ ur yettzuxxu ara s yiman-is. Xaṭer ma yella zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer lǧennet s lefɛayel-iw, neɣ s uṣurdi-inu, ad xellṣeɣ atiki, billet, am akken xeddmen les catholiques, ad truḥeḍ ad txellṣeḍ, ad k-d-fken billet. Ini-ak, dinna tzemreḍ ad tzuxxeḍ, ḥesseɣ-d amkan-nni. Mais Ṛebbi yenna-ak, ala, mačči s lefɛayel ara tɛeddiḍ, neɣ ad tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi. C'est juste par la grâce, bac akken yiwen deg-wen ur yettzuxxu ara s yiman-is. Ad nmuqel di Galates 2:16. Yenna-yak: Néanmoins, sachant que ce n'est pas par les œuvres de la loi que l'homme est justifié. Am akken neẓra, mačči s les œuvres, mačči s leqdic neɣ s ccariɛa i yettusellek umdan neɣ i yejjustifié, yuɣal d aḥeqqi. Mais par la foi en Jésus-Christ. Meɛna s teflest di Yasuɛ Lmasiḥ. Entre parenthèses, uqbel ad kemmleɣ aversi-agi, Yasuɛ Lmasiḥ d izimer n Ṛebbi, yefka-t-id Ṛebbi ad yemmet ɣef talsa merra, kra n win yumnen yis, kra n win t-iqeblen deg wul-is, ad yettusellek. Mačči xaṭer ḥerceɣ, non, xaṭer qebleɣ lfedya-nni. C'est pour ça, yenna-yak ula iseflawen, pourquoi? Xaṭer asfel aneggaru d Yasuɛ Lmasiḥ. D netta i iruḥen s timmad-is d asfel fell-aneɣ. Ixelleṣ kullec, ṭṭlabat-nneɣ akk ixelleṣ-itent. Tura, Ṛebbi yejjustifiya s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Nous aussi, nous avons cru en Jésus-Christ afin d'être justifiés par la foi en Jésus-Christ et non par les œuvres de la loi, parce que personne ne sera justifié par les œuvres de la loi. Yenna-yak donc nekkni daɣen numen s Yasuɛ Lmasiḥ, on est justifié s teflest, nuɣal d iḥeqqiyen s teflest en Jésus-Christ. Et non par les œuvres de la loi, mačči s ccariɛa, s lqanun. Akka, akkenni yal yiwen, personne, ur yezmir ara ad yettwajustifyi s lefɛayel. Amin. Galates 3:10, yenna-k: Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction. Yenna-k xaṭer kra n win yeṭṭfen di ccariɛa, yebɣa ad yexdem akk ccariɛa, atan ddaw deɛwessu. Car il est écrit. Ayɣer? Xaṭer yura: Maudit est quiconque n'observe pas tout ce qui est écrit dans le livre de la loi. Ad yettwalɛen neɣ ad yili ddaw deɛwessu yal yiwen ur nesmuqul ara, ur nxeddem ara ccariɛa merra s umata. I complet. Et comme ur nezmir ara ad tt-nexdem i merra complet, impossible, donc aql-ik ddaw deɛwessu. Ma ur tfukeḍ ara akk ccariɛa ad tt-txedmeḍ i merra, aql-ik ddaw deɛwessu. Donc, quiconque n'observe pas tout ce qui est écrit dans le livre de la loi et ne le met pas en pratique est sous malédiction. Ddaw deɛwessu. Alléluia. Donc, nwala-d widak yettɛicin s ddiyana, xḍan abrid n Ṛebbi. Nwala-d widak yettnadin ad ttwajustifyin s lefɛayel. Donc, xḍan abrid n Ṛebbi, ur zmiren ara ad xedmen lefɛayel complet. Llan widak, la troisième catégorie, llan widak yettextirin s timmad-nsen ad ddun d cciṭan. Donc, ɛinani, d'ailleurs, llan tura agad qui adorent Lucifer, agad, il y a même des églises sataniques i s-qqaren, llan agad yettuɣalen c'est des sorciers, llan agad yettnadin tazmert, le spirituel toujours, mais ɛinani i d-beggnen iman-nsen xḍan abrid n Ṛebbi. Ils ont choisi direct le diable, parce que yettak-asen des pouvoirs, ainsi de suite. Voilà. Donc, après, ad uɣalen possédés, ad uɣalen c'est des démoniaques. Ad uɣalen ččuren les démons daxel, et c'est comme ça, ttilin direct contre Lmasiḥ, donc c'est des antichrists. Ɛinani. Akka, donc il devient possédé. Dans 1 Jean 4:3, d acu i d-yenna: Et tout esprit qui ne se déclare pas publiquement pour Jésus n'est pas de Dieu. Kra n ṛṛuḥ ur nqebbel ara neɣ ur d-déclare ara iman-is belli atan d Yasuɛ Lmasiḥ, il est contre Dieu. Hein? Il n'est pas de Dieu, il est contre Dieu. Ok? C'est celui de l'Antichrist dont vous avez appris la venue, qui maintenant est déjà dans le monde. Donc l'Antichrist, Lmasiḥ Ddejjal, neɣ amek i s-qqaren, l'esprit-ines yella aṭas ayagi. Il était, widak-nni yellan contre Lmasiḥ, ils étaient antichrist. Donc ils agissent avec l'esprit de l'Antichrist. C'est vrai qu'ad d-yaweḍ l'homme impie un jour, l'Antichrist direct, d'ailleurs, il va essayer de se faire passer pour Christ, ad yeɛreḍ ad yuɣal netta i d Lmasiḥ, aṭas ara ikellex ad ǧǧan d Lmasiḥ, ad d-yuɣalen, netta mačči d Lmasiḥ ad d-yuɣalen, l'Antichrist, il va s'installer di ddunit. Après ad d-yuɣal Lmasiḥ, ad t-ineɣ avec le souffle de sa bouche, ainsi de suite. Hein? Mais l'Antichrist, kra n win ur neqbil ara Yasuɛ Lmasiḥ, il est antichrist, il est contre Dieu, il n'est pas avec Dieu. Amin. Wigi, ouvertement, ɛinani, ɛinani, hein, ddan d le diable. Nekkini, nekkini a xuya, le diable. Nekkini ẓriɣ imdanen, nekkini, deg wasmi tebɛeɣ le diable, fkiɣ tudert-iw i cciṭan, ça va, mes affaires marchent. C'est vrai qu'il a récompense wigi netta. Ok? Voilà. Ad nernu la catégorie nniḍen, wigi ttuɣaḍen, malheureusement, ceux qui ferment leurs oreilles spirituelles. Llan agad ur nesmeḥsis ara. Ɣelqen imeẓẓuɣen n ṛṛuḥ-nsen. Wigi ad ten-tafem, donc, yehder-d fell-asen Matta, aḥric wis 13, taṣeddart 14, 15. Et pour eux s'accomplit cette prophétie d'Ésaïe. I nutni, s'accomplit, yeḍra-d, yeḍra-d wayen i d-yenna nnbi Icɛaya. Vous entendez de vos oreilles et vous ne comprenez point. Ad teslem s imeẓẓuɣen-nwen, ur tfehhmem ara. Vous regarderez de vos yeux et vous ne verrez point. Ad tesmuqulem, ad tellim arquqen-nwen, ad tesmuqlem, ur tettwalim ara. Car le cœur de ce peuple est devenu insensible. Xaṭer ulawen-nsen uɣalen ur ttḥussun ara, insensible. Ils ont endurci leurs oreilles, sseɣren imeẓẓuɣen-nsen, neɣ qeflen imeẓẓuɣen-nsen. Ils ont fermé leurs yeux, ɣelqen allen-nsen, de peur qu'ils ne voient de leurs yeux, amar ad walin s wallen-nsen, et qu'ils n'entendent de leurs oreilles, amar ad slen s imeẓẓuɣen-nsen, et qu'ils ne comprennent de leur cœur, amar ad fehmen s wulawen-nsen, et qu'ils se convertissent, et que je ne les guérisse. Dinna ad convertin, neɣ ad beddlen tikli, neɣ ad fken tudert-nsen, u Lmasiḥ yewjed ad ten-isseḥlu. Malheureusement, non. Ɣelqen kullec. Mais mačči d Ṛebbi, hein. Xaṭer tasuret-agi, walaɣ-tt déjà, am akken d Ṛebbi i iɣelqen allen n wagi, d Ṛebbi i s-yebbucin imeẓẓuɣen-is, d Ṛebbi i yerran ul-is yeqqur. Non, d'ailleurs, dagi ak-yeqqar, lukan i smeḥsen, walan, qeblen s wulawen-nsen, ad convertin, ad beddlen tikli, ad ddun d Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yewjed, et que je ne les guérisse. Ilaq ad ten-yesseḥlu. Amin. Hébreux, Iɛibraniyen 3:15, yenna-k, pendant qu'il est dit aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs comme lors de la révolte. Ak-iqqar ass-a, ass-a, tura, mi ara tesleḍ akkagi, ur sɣaray ara ul-ik. Ur sɣaray ara ul-ik. Am asmi terfiḍ, neɣ asmi yella la révolte, asmi yella, ur sɣaray ara ul-ik. Mi ara tesleḍ akkagi, aqbel Ṛebbi deg wul-ik, siwel-as a Sidi Ṛebbi. Ini-as a Ṛebbi, lli-d allen-iw, lli-d imeẓẓuɣen-iw, lli-d ul-iw, bɣiɣ-k d keččini, ur ḥwaǧeɣ ara cciṭan. Tura am akken i wen-d-nniɣ di tazwara, llan sin iberdan, Ṛebbi d cciṭan. Ma yella tudert-ik ur k-teɛǧib ara, balak aql-ik deg uxxam n cciṭan. Aṭas i iǧehlen belli qu'ils sont neutres. Xḍan, ulac cciṭan, ulac Ṛebbi, ils sont neutres. Nekkini a xuya d alemmas, nekkini ur k-ǧǧini, ur d-ǧǧini. Luc 11:23, d acu i k-yenna? Celui qui n'est pas avec moi, win ur nelli ara yid-i. D Ṛebbi i d-iheddren dagi, d Lmasiḥ i d-iheddren dagi. Win, celui qui n'est pas avec moi, win ur nelli ara yid-i, win ur nedda ara yid-i, win ur neqbil ara ayen d-nniɣ, il est contre moi. Aql-ik mgal-inu. Et celui qui n'assemble pas, win ur d-neddukel ara, yeffeɣ, il disperse. Ifreq. Ya teddukleḍ, twalaḍ, neddem taɣrast tzizwa. Tella la reine daxel, wiyaḍ akk qedcen fell-as akk. Mais ma truḥ tzizwit, truḥ ailleurs, ça y est, elle est cuite. Ur tesɛi anda tečč, ur tesɛi anda, balak ad teččem aynaten. Donc, elle disperse. Soit aql-aɣ daxel akk, soit on est contre. Ur tezmireḍ ad tqebleḍ ameslay-agi, ah ouais, Sidi Ṛebbi yenna-d akka yelha. Ameslay-agi, ah, ur yeɛǧib ara. Non, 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 ad tqebleḍ kullec, global. Moi, je suis contre. Je suis contre. Alors, nwala-d imdanen-agi. Donc, nenna-d imdanen at ddin, ils sont contre Dieu. Xaḍan abrid n Ṛebbi. Nenna-d widak yettkalayen ɣef lecɣal-nsen, ɣef les œuvres. Nekkini xeddmeɣ lxir, nekkini ur ssawaḍeɣ ara, nekkini kan, nekkini kan, nekkini kan. Tu es contre Dieu. Imdanen yellan contre Dieu direct, xtaren le diable. Yakk d yimdanen, imi yesderɣel-iten cciṭan, voilà, ur ttwalin ara, ur sellen ara, ur ttqennin ara, ur ttnadin ara. Axaṭer ma tnudaḍ Ṛebbi toujours d aḥnin, ad d-iger afus. Hna les catégories, yeɛni, i yellan contre Dieu. Je parle de contre Dieu. Mais annect-agi yakk, mačči d Ṛebbi i t-yebɣan. Non, Ṛebbi yefka-yaɣ, am wakken d-nebda tamsirt-agi-nneɣ, le libre arbitre, lxetyar. C'est le seul sur terre, di lexliqa n Sidi Ṛebbi merra, aɣyul ur yezmir ara ad yextir Ṛebbi, ur s-yefka ara libre arbitre. Izem ur yezmir ara ad yextir, ur s-yefka ara libre arbitre. Ẓriɣ ara, aṭas, merra lexliqat n Sidi Ṛebbi, merra ur s-yefka ara libre arbitre. Yefka-yas le libre arbitre akked l'intelligence, la sagesse i umdan. D'ailleurs, ixleq-it ɣef ṣṣifa-s. Amin. Donc, mačči d Ṛebbi i yebɣan ad teffɣeḍ i ubrid, d kečč i yextaren ad teffɣeḍ i ubrid. Yenna-yak, je mets devant toi, Deutéronome, je mets devant toi la mort et la vie, et lmut akked tudert. Axtir. Mais yefka-yak-d un conseil encore. Mačči kan yenna-yak xtir, yenna-yak ma tuɣeḍ-d ṛṛay n win k-id-ixelqen, axtir tudert akken ad tidireḍ kečč akked dderya-k. Amin. Alors, widak-agi yellan contre Dieu, d acu n l'avenir i sɛan? Alors, ça, ils sont condamnés. Ceux qui vivent sans Dieu, tournés vers le diable, font l'objet d'une condamnation. Yettwaḥkem déjà fell-as. Aci ad d-yaweḍ lweqt, Ṛebbi ad d-ires, ad yexdem ayen isem-is la justice, ahat ad d-tawiḍ l'avocat, neɣ ẓriɣ ara, neɣ balak ad s-tiniḍ a wlidi, ẓriɣ ara, neɣ, mais non, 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 tu es déjà condamné. Yenna-yak di Marc, yenna-yak, ceux qui croiront sont sauvés, mais ceux qui ne croient pas sont condamnés. Widak yumnen ad ttwaselken. Mačči ttwaselken s lefɛayel-nsen, ttwaselken s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ i xellṣen fell-as. Mačči d tiḥerci neɣ ifen wiyaḍ, neɣ, non, non, d imednuben akk i nella. Meɛna ttwaselken axaṭer umnen s ubrid-nni n Yasuɛ Lmasiḥ yellan d abrid, tidet, tudert. Ma d widak ur numin ara, ils sont déjà condamnés. Yettwaḥkem déjà fell-asen. Déjà dagi di lqaɛa, widak ur numin ara, bon, mis à part les agents du diable, widak yettxelliṣ-iten akkagi, yerna souffrin daxel, quelque part, le vide-nni ur yettčačar ara, toujours. Wiyaḍ, agad-agi tebɛen le diable, ils vivent misérables, comme des misérables. Ils sont condamnés éternellement. Ils sont des misérables. Ad tafeḍ dderya-s teffeɣ-as afus, ad tafeḍ ur yesɛi ara axxam, ad tafeḍ lehlak ččan-t, ad tafeḍ imennuɣen, ad tafeḍ. Pourquoi ? Parce que le désordre, c'est l'œuvre du diable. Le diable, il est là pour te faire souffrir. Yusa-d ad inaɣ, ad ihudd, ad ifreq. Ad tafeḍ yeddivorsi, ad tafeḍ ça va pas, kul ass d amennuɣ deg uxxam. Ɣas ur yeddivorsi ara, la dderya, la winnat, mais kul ass d leɛyaḍ deg uxxam, kul ass d ccwal deg uxxam. Pourquoi ? Parce que le diable atan dinna. Tɛebdeḍ le diable, tewwiḍ les résultats du diable. Hébreux 10, 27, d acu i d-yeqqar ? Mais une attente terrible du jugement et l'ardeur d'un feu qui dévorera les rebelles. Donc, deg Iɛibraniyen-agi i k-yeqqar wigi yetebɛen akka cciṭan, la ten-yettraǧu leḥkem annect-ilat, win akkenni ara ten-iḍeggren ɣer ǧahennama, ɣer ǧahennama neɣ ɣer tmes ur nxessi ara. Ilaq ad teẓrem yiwet n lḥaǧa, c'est que Ṛebbi mi yexleq ǧahennama ur tt-yexliq ara i umdan, ixleq-itt i cciṭan bac ad t-iḍegger ɣer daxel. Mais agad iqeddcen ɣef cciṭan ad ddun yid-s ɣer daxel. Ad ḥebseɣ dagi ass-agi, ar ass nniḍen nkemmel tamsirt-agi, xaṭer tamsirt-agi meqqret aṭas. Ad tt-nkemmel ɛla ḥsab lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ma d ass-agi ad ḥebseɣ dagi. Wa d-iniɣ i yal yiwen ara yeslen i lehdur-agi, ur s-teɛǧib ara tudert-is, ad iruḥ ad inadi ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, yellan d abrid, tidet, tudert. U ma tebɣam ad yi-d-tebɛem di tẓallit, ad tefkem tudert-nwen i Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-ẓẓalleɣ tura, kunwi ɛiwdet-d, u tektebem-iyi-d i wakken-nni ad ken-ḍefreɣ, ad ken-tebɛeɣ, bac akken ad timɣurem di ṛṛuḥ, ad teẓrem lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad tilim d les disciples, akken t-id-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, faites des disciples. D acu i lmeɛna faites des disciples? Sselmedet awal n Ṛebbi i yagad ay iqeddem Ṛebbi, bac akken-nni ad beddlen tikli, u akken-nni ad d-awin lfakya ula d nutni. Amin. Bon, ad neẓẓal ihi. Ad ɛiwdet-d yid-i. A Baba Ṛebbi, umneɣ d akken Yasuɛ mmi-k, d netta i d abrid, i d tidet, i d tudert. Almi d ass-a, ddreɣ-d mebɣir yis-k. Ddreɣ-d di ddiyana, ddreɣ-d s lefɛayel, ddreɣ-d ahat llan lewqat anda d-nniɣ ur ḥwaǧeɣ ara Ṛebbi, ddreɣ-d ttabaɛeɣ cciṭan, meɛna ass-agi ad k-ḍelbeɣ leɛfu, ad k-ḍelbeɣ ssmaḥ s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-ḍelbeɣ ad d-teččareḍ ul-iw d Ṛṛuḥ-ik iqedsen, ad yi-tessedduḍ ɛla ḥsab lebɣi-k, à partir n wass-a ad uɣaleɣ d mmi-k s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. A Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef yal yiwen ara yeẓẓallen taẓallit-agi. Tanemmirt imi i d aɣ-d-tgiḍ abrid s Yasuɛ Lmasiḥ akken ad nruḥ ɣer ɣur-k. Ad k-iniɣ tanemmirt ɣef yal tarwiḥt ara iqeblen mmi-k di tudert-is. Ad k-ḍelbeɣ d akken-nni ad tḥarbeḍ fell-as, ad t-tdilivriḍ di leǧnun akk i t-iḍurren almi d ass-a. U ad tbeddleḍ tudert-is alamma iwala iḍelli d wass-a mxallafen. Tamɛict d Yillu, d tin i d tidet, i d abrid, i d tudert. Tanemmirt. Barek-iten s S yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Alléluia. Ma yella kra tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ a Karim, ini-t-id. Maɛlic. Ça va? Ça va, neḥmed Ṛebbi. Amin. Teḥwaǧeḍ taẓallit? Naɛam? Taẓallit, neɣ ala? Non, c'est bon. Non. Ok. Ihi ad nsel i ccna-agi, ad xedmeɣ un chant, ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ cwiṭ qbel, entre-temps. Ad nfak yis taswiɛt-agi. Amin. Alléluia. Allez, fkiɣ-ak ul-iw. Amin. Fkiɣ-ak ul-iw. Voilà. Akkagi ǧǧiɣ-ken di lbaraka n Lmasiḥ. Amin.